Сывӕллӕттыл узӕлын, уӕлдайдӕр та се нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыдоныл. Сӕ курдиат раргом кӕнынӕн сын аразын хъӕугӕ алыхуызон фӕрӕзтӕ. Ахӕм хъуыды ис Альбина Чучуевамӕ. Сарӕзта сӕрмагонд студи «Источник вдохновения», зӕгъгӕ. Ныртӕккӕ студийы ис 17 сывӕллоны, ахуыр кӕнынц вокалыл, актеры дӕсныйадыл ӕмӕ кафыныл. Нӕ уацхӕссӕг Калоты Дзерассӕйы ӕрмӕг дарддӕр. Дунемӕ кӕсынц ӕндӕр хуызы, кӕддӕриддӕр сыгъдӕг зӕрдӕ. Ам та сын бантысы сӕхи раргом кӕнын. Инклюзивон студи «Источник вдохновения» байгом кодтой 4 азы размӕ. Йӕ бындурӕвӕрӕг Альбина Чучуева сывӕллӕтты алывӕрсыг райрӕзтыл архайы. И самое главное для меня – это увидеть еще одну искорку в глазах, когда я вижу новые победы, и дети развиваются, учатся говорить, учатся танцевать, и двигаться. И для них это очень сложно. Но, знаете, они стараются, и они это делают. У нас нету здесь особенный или здоровый. У нас здесь все здоровые. И это очень важно, когда ребенок чувствует себя таким же, как все остальные. Ахуыртӕ цӕуынц фӕндзӕм училищейы актон залы. Агъуыст чысыл у, фӕлӕ сын ӕндӕр бынат нӕма ис. Ӕххуысы фӕдыл сидтысты культурӕйы министрадмӕ, фӕлӕ сын уым дӕр сӕ бон не сси баххуыс кӕнын, зӕгъы педагог. Фӕлӕ сӕ архайд иу бон дӕр нӕ лӕууы. Зӕгъӕм, Анна Погосяны чызг студимӕ нырма афӕдз йеддӕмӕ нӕ цӕуы, фӕлӕ сӕ архайды хорз фӕстиуджытӕ ныридӕгӕн дӕр уынынц. Она любит ходить сюда, ей очень нравится, ей вот этот актерский очень нравится. Она прям развивается, все хорошо. Уже у нас за счет танца, за счет всего изменилась походка, ребенок уже лучше ходит. И у нас хороший прогресс за год. Студийы архайынц 17 сывӕллоны. Альбина сын амоны актеры дӕсныйады сусӕгдзинӕдтӕ ӕмӕ кӕфтытӕ. Вокал та йӕ лӕппу Къусраты Тамерлан. У профессионалон зарӕггӕнӕг, ахуыр кӕны Гергиты Валерийы номыл колледжы. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ сывӕллӕтты тырнындзинад разӕнгард кӕнынц. Очень давно увлекался занятиями с детьми. Мне очень нравится, так как дети – это мое все. Я с ними начинаю разговаривать о чем только возможно, играться, плясать, все, все что можно. Студи ӕрвылаз архайы Абилимпикс ӕмӕ ӕндӕр ӕркастыты, фестивальты. Костюмтӕ ӕмӕ реквизит Альбина аразы йӕ мадимӕ. Архайынц ӕрмӕст сӕхи фӕрӕзтӕй. Дарддӕр фӕнд кӕнынц сӕ гӕнӕнтӕ уӕрӕхдӕр кӕнын. Калоты Дзерассӕ, Кцойты Тамила, Дудайты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.